Haleluya. E pacha le Devleski te avel akana pe kon godi dikhel ame ajes pe kado live kai sam. Tu san ande po Glamo, po Facebook, kai dikhes, kai bushol o Jesus ka muro kher. Radujeme sam le phralensa kai sam katse, ke sai prezentisaras tuke kadia buchi kai thoda amenge o Del po ilo, ai sar kai dikhlan de mai de dumut, thoda o Del pe amaro ilo, sikadia amenge o Del ke kamel zurales te mishkil pe ande kadia vremia. Kamel o Del pesko svintsomos, peski benedikciona, pesko duho te shorel, te vulavel pe sako kher, pe sako familia. E vorta tu, tu kai akana dikhes ame, mangav tu akana, tu kai san dad, tu kai san dei, chire shavensa, chire nyamonsa, te chides tu, te akhares le, ai te mekas o duho le Devlesko so kamel o Del te kerel ande kadia riat, mek cho vudar puterdo, mek cho ilo puterdo, mek cho kher puterdo, te avel o Rai le rayengo, te avel o Kristo. Sar kai bushol kado programo, o Jesus ka muro kher. Mangamas tu te kamesa mai data te sai keres partage, te sai tailuis, te sai keres share ka sa che familia, ka sa che nyamure, ka sa che amigure, kai si tu po Facebook. Me pachav ke anda sa muro ilo ke kadia riat si te avel ek bari riat swintsomaski. Chaches mangav te phenav tumenge, putrav tumenge muro ilo, vi dar si mande o ilo, le phralensa katse, ke e pervo si ke keras, numa thoda mande el vas le Devleski. Ai ame kamas te pachas o mui le Devlesko, so o Del phendia amenge te keras. Ke me pachav ke avela swintsomos vi mange, ai vi tuke. Tuke kai san ande cho kher. Tuke ai sa cha familiake. Kado programo nai ek buchi sar kana dikhes pel kaver programure kai keren amare phral. Kai si le vorba la khangeriake, kai si le vorba khangeriaki, pastoroski, kai servitoronge. Kadia vorba si directo ka cho kher. Kadia vorba kamel te adresil pe, te del mui, te del duma, directo tu kai san dad, tu kai san dei, ka che shave, ka che nyamure. Kon godi si ande cho kher, ai ko grom che kheresta. Kamel o Del te vazdel tu, te jutil tu. Kamel o Del te vazdel chire khere, si les plano o Del ka cho kher, si les plano o Del ka chi familia. Mai data mangav tutar te sai partagis, te sai tailuis, te keres share, te vulaves, te compartis kadia video. Mangas te das vi jes lasho sa amare phralen, kon godi san akana, ai aven, swintsol tumen o Del. Benil tumen o Del. O Rat e Kristosko te avel pe tumende, rujisailam zurales. Phenav tuke le phralensa, rujisailam anda sa muro ilo. Tu te aves andre ai te dikhes, na amen, na so keras. Numa te dikhes e gloria le Devleski, sar avel ande cho kher. Te dikhes sar o Jesus kamel te del ande chiro kher. Dav jes lasho sa mure phralen. Dav jes lasho sa le daden, sa le dean, sa le shaven, sa le phralen, le phean, le servitoron. Kai si sa ande kadia Europa, kai si ncha le paia, amare phral ande Latin America, ande America e bari, swintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Raduime sam le phralensa kai sam katse, si amensa amaro phral o Abraham, kai si servitoro kai luvudil le Devles andel chilia, ai anda adoraciona. Si amaro phral o Moïse, kai si lesko phral, kai si amensa katse, kai jutil les ando luvudimos. Ai mangav zurales te naisesarav le Devles anda amaro phral o Gino, kai servil amende vi le trin phral ande khangeri, anda Paris, kai si o pastoro o Johnny. Kai servil o Gino ande buchi katar le media, ai sa lestar si kadia buchi, kai rasharda, kai thoda pesko ilo, swintsol o Del le phrales. Ai vi amare phralen kai ande kadia riat si te avel o luvudimos ande chiro kher. Numa mangav, kamav te phenav tuke vareso godi. Ke o Del si amaro dad. O Del si o Del la familia. Aleluya. Ame pachas ke familia si ando ilo le Devlesko. Vo si o dad sa la familiako. De anda gor la lumiako, kai rasharda o Del e lumia, O Del phendia, ai tradia vorba te avel familia. Vo si kodo Del, kodo dad kai kamel te vazdel chiro kher, chiri familia. Des ama mishto so phenel e vorba le Devleski. Ai sar akharel les e vorba le Devleski. Phenel amenge e vorba le Devleski ke vo si o dad le Abramosko, le Izakosko, ai le Jakobosko. So kamel te sikavel? Vo si o dad le papongo, le dadengo, ai le shavengo. Sar sas Del dad le Abramoske, kai si vo o papo. Sar sas Del dad le Izakoske, kai si o dad, ai le Jakoboske, kai si shav. Vi vo si amaro dad, vo si o dad le familiengo. Ai vo si kodo dad kai kamel adjes te del tu vareso. Ke vi vo sar ek dad si les vareso tuke, la familiake, kamel te del peska familia so trubul. Ande leski vorba si sa le shinaimata, le sfintsomata, le benedictsioni kai kamel te del sar ek dad ka peski familia. Janes so? Phenav tuke so. Pacha. Aleluya. Sastimos, sfintsomos, skepimos, veselia, nerimos, mishtimata, lashimata, dragostia, zor. Eta so kamel te del o dad peska familia, peske shaven, peske narodos. Sa kado janes kai kerda les, kai thoda les? Ande pesko shav, o Jesus o Kristo. Sar kai ramol e vorba le Devleski ando Efeziano 1 verseto 3. Ke sa le sfintsomata, sa e benedictsiona, so godi trubul cha familia. Kamav te ashunes tu kai san dad, tu kai san de. So godi trubul cha familia, so godi trubul che kheres, thoda les ande pesko shav o Jesus. Ai janes kai phenda ke si ame kodo? Ande leste. Sa o sfintsomos, sa e zor, sa e pacha, sa o sastimos kai trubul, e zor kai trubul che kheres, si ande lesko shav o Jesus. Apo shai pushes ma, apo sar te kerav te lav kodo? Phenav tuke chaia so si. O rudimos. O rudimos. O rudimos le pachamasko. O pachamos thol tu te rudis. Ai o rudimos o chacho, o Del ashunel les. Lantsama kana le discipulia pashile pasha Kristo. Ando Lukas 11 kai phenel e vorba le Devleski ke pushe lestar vareso: Sichar ame sar te rudis. Janes sostar? Ke vi o Jesus sar manush pe kadia phuv. Vo kai mekla pesko cheri, vo kai sas Del, vo kai si Del, ai avilo pe kadia phuv sar manush. Vi vo trubusarda le o rudimos, janes sostar? Ke kodo sas lesko drom te del duma le Devlesa, le Dadesa. Janes savo si muro ai chiro drom, savo si o kontakto te shai das duma ame le Devlesa? O rudimos. O rudimos si e zor, si o drom, si o kontakto kai shai des duma tu le Devlesa, le Dadesa. Ai ando rudimos le pachamasko shai naisaras e Devles, shai bararas e Devles. So kamav tusa akana te kerav si buchi. Kamas te rudis ame cha familiasa. Kamas te luvudis le Devlesko anav chire familiasa. Amensa si o phral o Abraham, sfintsol les o Del. Kai da les o Del kodia podarka te luvudil, te bararel le Devlesko anav. Ai kamas lesa ande tsan, dikh so, te avel luvudimos ande cho kher. Amaro phral o Abraham, si te jutil tu, tu kai san dad, tu kai san de, chira familiasa, chire shavensa, chire kheresa, te avel ande cho kher, janes so? Luvudimos. Te bashel ek jili gloriaki. Te bulel o cheri. Te bulel e amperetsia le Devleski. Te avel e prezentsia le Devleski. Kai, ashun kai? Ande cho kher. Aven ande tsan amare phralesa le Abramosa, le phralensa. Luvudisaras le Devlesko anav. Aleluya. Dav duma akana le dadesa ladiasa. Anav chi yakha ai phen. O, anav opral pasa. Tu phen. O, anav opral pasa. O, anav, o Jesus, opral pasa. Phen pe cho ker kadia. O, anav opral pasa. Ma ko chingar. Kai, te kai. Bubuimos. Holi. O birkamimos. Avel e veselia, o sfintsomos akana. Oh, nice. Te alaresa e prezența le Devleski kotse kai sas. Ramosar amen. Ramosar aleluia. Le mai angle kade video, ja, mek te jal mai angle. Mek te len familii karo sfintsomos. O Yesus kamel te del ande chiro kher. Aleluia, aleluia. Oh, nice. Oh, nice. Ek momento ande pacea le Devleski. Janes so kera akana? Phanav chi yakha. Ai rudisar. Rudisar pe cho kher. Rudisar. Ai phen: Devla, tsav muro kher ande che vas. Rudisar kotse kai san. Ai phen: Tsav mura shulya. Tu peo phen: Tsav mure murshes. E familia phenel: Tsav mure glaten, Devla, ande che vas. Devla, putrav tuke o vudar mure kheresko. Le tu sa o tsav. Me luvudisaras le Devles le phralenca akana. Ai mangav ek pacha te avel akana ando anav le Kristosko. Deklariv, proklamiv, preznaiv ke o shalom ti ande cho kher. Kodo kai phiravel e pacha, kodo kai si pe leste pacha, del akana ande cho kher. Pherel kodo tsan kai san tu akana. Kodia rig kai san tu akana, pherel la peska prezentsiasa. Oh, aleluia. Aven mai naisis le Devleske ekh adjileasa, ai luvudis les. Te aven e voilo, te avel sar chiro. Aleluia, man kado ilo. Yesus. Kai avel katar o Del. Sichar ame, Devla, sar te phiras. Sichar ame, Devla, te phiras. Te luvudis cho anav. Te luvudis cho anav. Paur, Devla. Paur, Devla, muro traio. Te aven e voilo. Amen. Aleluya. Avili vremia kai kamas te keres amensa ek buchi. Ande kado programo phenas ko chachimos. Si te thas ame tusa te keras buchi. Tusa dav duma. Tu kai san dad, tu kai san dei, tu kai san shav, shei. Tu kai san niamo ando kher. Si te keras ek buchi akana. E vorba le Devleski sikavel ando Proverbo, ando Sprüche, 18, verseto 21. Ke putiara le traioski ai le merimaski, janes kai la? Phenel ande ship. Janes so lel te sikavel? Ande l vorbi kai tu ai me phenas. Kothe phenel e vorba le Devleski vai saides traio, vai merimos. Phenes mange sar, phenav tuke. So gindis tu ke ande cho kher si, kana ferdi vorbi kholiake si. Kana ferdi vorbi si negatif. Kana si ferdi vorbi nasul, vorbi kai dukhaven, vorbi kai peraven, pushav tutar. Traio si, vai martiake vorbi si? Pushav tutar, jutin kadala vorbi, vazden, vai peraven? Akana pushav tutar aver fial. Ai so si, kana phenes pa chiro mui vorbi svintsome ande cho kher? So si kana phenes vorbi benedicciona, kai vazdel, kai jutil, kai del kurajo, kai del hope, kai luvudil le Devles, kai bararel le Devles, vorbi kai naisil le Devles, gindo parudo, gindo ilo vujardo, chistome, ai kana vazdes le Devles. Pushav tutar, che traio si, so si, martia vai traio? Eta e putiara kai la ande l vorbi kai tu phenes. Ma akana si te keras vareso. Ai mangav tutar kado te keres, acciona si pachamaski. Me chi dikhav tu, tu kai san, chi janav tu kai san, chi janav chi situaciona, chi janav katar nakhes, kam san ek dei kai rovel anda pesko shav, anda peski shei, kam san ek dei, ek dad kai brigos tu anda chi familia, vai kam san ek shav, ek shei kai brigos tu anda cho dad, kai brigos tu anda chi dei, kai truno tuke ande chi familia, kai chi des ando gor cha familiasa, kai alares ke nai pacha, alares ke nai svintsomos, alares ke nai raduimos. Tusa dav duma akana. O Del dikhel tu. O Del nakhel tutar. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Selam ande vorba le Devleski. Ke kana kai godi nakhelas o Kristo, janes kai jalas, janes kai sas leski grija te jal, janes kai pharolas te avel? Phenav tuke kai. Mashkar o narodo. Janes kai? Ande l gavora, ande l forore, janes kai? Ande l khera. Acto 10:38. Phirela, janes kai? Ande l khera. Janes so bushol kodo? Kal famili. Blago sas leske te avel kotse pashal famili, kai sas dukhade, kai sas perade, kai chi denas ando gor. Mishto sas leske, drago sas leske te avel pasha ek dad kai rovelas, pasha ek dei kai nekejilas, pasha ek shav, pasha ek shei kai chi delas ando gor. Drago sas leske te avel kotse, te avel leski prezența ande l khera, janes sostar? Ke phenel ando Acto 10:38 ke anelas, janes so? Mishtimos. Kamav te pushav tutar. De kin chi avel varekon ande cho kher? De kin chi avel ek manush tute khere, hai anel tuke ek vorba lashi? De kin nai varekon ande cho kher kai avel, hai vazdel tu, hai jutil tu, hai del tu maho, del tu hope, Del tu espoir. Dikhen ma, nai vareko na le cho kher, ai phenel tuke ashun. Na dara. O Del lo mai baro. Na dara. O Del dikhel tu. Na dara, o Del kamel tu. Dikhen, nai varekon kai phenel tuke na mek o rudjimos. Kamav te phenav tuke vareso. Na mai rode. O Jesus kamel te del ande chiro kher. Janes o Jesus, ande leski vremia. Janes ke arakhesas les mai but. Phirelas vo ka khangri, normal. Jalas ande l khangria le jidovonghe, no tempo arakhan les. Numa ashun kai sas mai but. Pashal manush le dukhade, pashal manush le nekijime, pashal manush le bezexale, pashal manush kai arenas ke si dosh pe lende. Janes sostar? Te jutil le, te del le vas, te sikavel ke si ek dad kai kamel le. E vorba le Devleski phenel o Kristo ke kon dikhla ma man, dikhla le Dades. Janes so sikada o Kristo? Sar ek dad kamel. O kamimos le Dadesko. Ai adjes kodo kamimos ano anav le Kristosko deklaril les pe cho kher akana ke avel, avel akana, manifestil pe. De pa Svinto Duho le Devlesko. Anda kodo kamav te rudji ma tusa akana. Kamav tusa te kerav ek rudjimos ai lansa ma so phenav ano Proverbo 21:18. Iertin, 18, 21, phenel karia: Ke so phenesa pa cho mui, kodo shai del traio. Akana mangav mansa te rudjis ek rudjimos. Mangav tu kai san dad, tu kai san dei, te les che shavoren pasha tute, cha familia, kotse kai san. Ai kado mangav o dad te rudji. Ai si te rudji ma vi le deiansa te rudjin rudjimos penge khereske. Ai vi le shavensa te avel rudjimos ane cho kher. Mangav akana te phanaves che akha. Ai te phenes mansa kadala vorbi pa cha masa. O rudjimos le chachesko si ek bari zor ke paruvel. Cho kher si te parudjol. Janes sostar? Ke o Kristo avel, avilo, katse lo. Phanav che akha, rudjisavo mansa akana. Ai phen karia. Pachav ai deklariv, preznaiv ke o Kristo si o fundamento mure kheresko. Vo kerel anda muri familia, anda muro kher, yek than pachako pherdo kamimos. O Del putrel mure akha, te shai dikhav o lashimos, e ravda, le lashe bucha, kai vo thoda ande muri juvli, ande mure shave, ande muro kher. Ai te na mai bariarav, te na mai vazdav, te na mai kerav bari buchi, bari jela, anda bilashipe, ande muro kher. Te na mai vazdav sogodi chi andia mange o Kristo. E holi, e chingar, le vorbi le nasul, karing mure juvli, karing mure shave, karing muro kher. Thav tela puro, ai dikhav pe sogodi andia mange o Kristo, o Shav le Devlesko. E fidelite, o chachimos, ai o kamnimos, o gindo le Devlesko, e komunikaciona ai o iertimos, si o fundamento mure kheresko. Ando anav le Kristosko anterdjarav svako vorba negativ, aleluya, kai shai phenden karing muri juvli, karing muro abiav, karing muri thera, ando anav le Jesusosko. Oria bagaras, sekia bagaras. Detruiziv, phagav sako akto, akciona, buchi, Kai shai kerdem nasul karing muri familia. A te džanav sa so kerdem nasul kai shai antredžarda mura familiake te avel o lašimos ai o mištimos le Devlesko. Ando anav le Kristosko. Numa deklariv, proklamiv ke muro kher si yek than kai trail e pacha. Kai svako djes si transformasiona, parurimos. Anda lašo ando mai lašo. Anda yek svintsomos ande kaver svintsomos. Anda yek gloria ande kaver gloria. Aleluya. Varekon te preznail kothe kai šunel ma. Sa kodalenge kai traina ane muro kher. Ai sa kodalenge kai dena andre ane muro kher svintsomos, pacha, raduimos, veselia, kamimos si te len pe pala lende. Pala lesko chatimos le Devlesko. O Del del man, aleluya, so godi man trubul ma. Vazde cho vast, tu kai san dat. Pala lesko chatimos, o Del, muro dat, del ma so godi trubul ma. Amen. Man, mura juvlia ai mure shaven. Aleluya. Amen. Kamav akana te preznais kadia vorba. Ai na laža tu. Proklamiv ke muri juvli la svintsome. Aleluya. Ai rigate katar le kolaver juvlia kai chi roden e voia, o gindo le Devlesko. Voi maškaral le kaver juvlia si yek juvli harani, kai phenel e Biblia pa late ke so godi kerel, aleluya, anklel lake. Ande muro kher ai maškar muri familia, voi anel o jutimos mure khereske. Laki grija si te avel amari familia vazdini po Del. Ai sicharel mure glaten, aleluya, te roden te plachan le Kristos. Pacha, tu kai šunes akana, ai rudži tu pala mande. Phen kadia che glatenge akana. Sar kai sikavel e vorba ke o Yesus kana sas shavoro, bariolas ando svintsomos, ando raduimos, ai ande gras, ande grace, ande Gnade angla Del, angla mila le Devleski. Sa kadia, aleluya, vazde cho vast ai phen. Sa kadia deklariv, preznaiv, shinavav ke mure shave bariona sar barilo o Kristo. Sar o Daniel, mure shave bariona ande godži, ai avena manuš harane kai roden te plachan o mui le Devlesko. Kai roden te plachan o mui le dadesko. Ai chi rodena te plachan ai te pachan o mui la lumiako. Proklamiv, deklariv ke skepimele, liberole, aleluya, vazde cho vast ai phen, liberole mure shave katar svako atsaimos la lumiako. Katar sako gindo kai phirel ajes ane kadia lumia. Liberole katar le chore amiguria. Te durion katar muro kher svako plano kai kamel o dušmano te vazdel pe mure glati. Chi mrazona sar kamel e lumia. Chi atsavela le e lumia, chi chorela le e lumia. Numa von si po patreto le Kristosko. Ai ande lesko plano mure shave bariona ai phuriona. Von maškar pende amiguria si yek examplo, patreto kai sikavel chachimos, santifikasiona, respekto, disciplina, kamimos ai jutimos. Kado si o patreto mure shavengo. Sar kai kamel o plano le Devlesko te avel, kadia shinavav mure shavenge. Chi yek zor, chi yek putiara naštil te ashavel o baro ai o lasho plano, o gindo le Devlesko karing muro kher, karing muro abiav, karing mure shave. So godi ai kon godi Vazdela pe karing muri familia. Ai vazdela planuria pe muri kher, pe muri familia. Sogodi kindo nasul plano choro, perela, mai anglal sar te aresel ka muro kher. Ando anav le Isusosko, konik ai khanchi chi anterjarela o plano le Devlesko karing mande. Chi duriola muro kher, chi pe stingo, chi pe chachi, katar o plano gindo, o drom le Devlesko, kai si les karing mande, ando anav le Kristosko. Pacha mansa, phrala, pheia, phen kadia. Chi yek atak le dushmanoski chi aresela te peravel muro kher. Ke te luvav, sumeti ma, pachav o mui le Dadesko sar shav, hai rodav te phirav ando duho, kadia sar kamel mandar o Del. Anda kodo, muro kher lo libero. Free, fly, ando anav le Devlesko. Libero katar o duho laholiako, vazde cho vas, phen. Libero muro kher katar o duho laholiako, la chingarako. Libero lo katar o pupuimos, anda jaluzia, anda zazdrosnipe. Ke man o duho le Devlesko kerel te lav sama, ai te lav sama pe muro kher. Te lav sama yek yek avrestar. Ando anav le Kristosko. Phen kadia. Phiravel ame ande pacha o Del. Ai kovliarel amaro ilo, ai pherel amaro mui, amare vorbi svintsomos, benedikciona, vorbi kai vazden, vorbi kai jutin, vorbi kai den zor, vorbi kai amende ame vazdas ame. Ai sa kongodi si kuprom amendar, sa kongodi si pashe pash amende, amare vorbi jutina, amare vorbi vazdena, amare vorbi svintsona. Kasgodi dikhasa pa amaro drom, o Del dela duma pa amaro mui. Ai vi ame dasa duma ke o Del trail ande amende. Anda kodo, o duho le Devlesko, o duho le kamimasko, la pachako, la gavdako, la milako, le teliarimasko, la zorako, manifestil pe akana, ando anav le Kristosko, ande muro kher, aleluya. Ando anav le Isusosko, ke me ai muro kher servisaras le Devles, aleluya, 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 aleluya. Pacham o prangdipe akana. Rudisavo akana. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Deklarin les pe cho trayo. Deklarin les pe chi familia. Amen. Le vorbi kai preznaisardan, le vorbi kai shunardan. Si te den traio ka cho kher. Si te vazden cho kher. Deklariv, proklamiv, shinavav e prezensia le Devleski ane cho kher. E dragostia o raduimo janes kaske si, phenav tuke kaske si. Le shavenge ai le sheange le Devleske. Cho kher, cho kher ko grom sa si vusharado tela rat le Kristosko. Vazde cho vast kothe kai san ai phen kadia: Muro kher lo tela rat le Kristosko. Muro kher luvudil le Devles, phen kadia. Mure shave, muri juvli, ai tu juvlio, phen pa cho mursh, muro mursh luvudil ai bararel le Devlesko anav. Ando anav le Kristosko, janel o Del so trubul tu akana. Vo si dad kai janel so trubul peske shaven. Ando anav le Kristosko. Vo janes so kamel o Del, te chidel pe pe tute. Che drago, pushav tutar, te aves sar o Jean pe lesko kolin. Janes so, ferdi ashunes, chi mai ashunes o bunto la lumiako. Chi mai ashunes o bunto la darako. Chi mai ashunes o bunto la holiako, le nekijimasko. Janes savo bunto ashunes, savo ango ashunes? Sar o ilo le Devlesko, le Kristosko mardion. Janes kaske? Tuke. Tuke ai che khereske. Sov ane pacha le Devleski. Odinisar ane pacha le Devleski. Cho kher lo o fundamento le Kristosko. Vazde cho kher kadia, dikh sar. Po Kristo, po rudjimos. Si chumas ane ek than te rudjis ame amare shavensa, amara juvliasa. Si chuvas te avel amaro kher ek kher kai luvudil le Devles. Eta so kamel o Jesus ka muro kher te kerel. Mangav te naisesaras tumenge, kon godi dikhlja ame, kon godi sas les vremia te pashol ane prezensia le Devleski. Mangav te naisesarav sa le phralen, sa le phean, sa le kheren, kon godi dikhlja ame. Preznaiv o rat le Kristosko pe tumende, pacha le Devleski pe tumende. Mangav vi te naisesav mure phralenge kai samas kathe, o Abraham, o Moiz, o Gino, svintsol tumen o Del, kai jutisardan pe gloria le Devleski. Eta so kamas te keras. Te anas ek kotor ana prezensia le Devleski, janes kai? Ka cho kher. Ashel ma ferdi te phenav tuke kadia vorba. Ai phenav chi akha. Sov ane pacha le Devleski. Amen. Sar ramol o psalmisto, ke vi ane muro soimos, Devla, tu les mandar sama. Kadia deklariv, shinavav, ai vi tu rudji tu akana mansa. Phen, shinavav, deklariv, pachav, ke vi ane muri lindri o Del dikhel pe mande. Nai sostar te darav. Nai sostar te brigov. Muri lindri avela pachaki, lashi, ando anav le Kristosko. Muro kher jala angle. Muro kher phirel ande pacha. Muro kher odinil, sovel ande pacha. Ando anav le Kristosko. Nais tuke muro Del, muro Rai. Amen. Amen. Naisesarav tumenge mure phral, mure phea. Ai jukeras tume mai angle te aven pe kado programo, vulaven les, te aluin les, keren share, te aresel ka mai but manush te len anda prezensia, anda pacha kai si ka Del. Na bister shora. O Jesus ka cho kher.